Enkai, aijo pesho etagoro Enkai omeyau enkeeya orkarsisi. Amu ore toonkuapi ang netaa keetae enkeeya naji ene karsisi. Ijo ake alo teenek nikijokini oo mzee ipenyo naa mira oloshi otanang'unye. Mambo kwako mbaya. Mbaya. Ore entoki naji kule meekure aikata iwok. Kai iko piiwok kule aa ore enkitok enye naa kejito nkera onkulie loorook kutukie. Encham eseka olaisinak enchooki alepisho. Inji iko aibelekeny Enkai. Mbelekenya amu keyiolo Enkai enaiko pee kipik tenkutuk metaa miwok iyie nemiwok ormoruo. Kajo intoki aok kule, ijito irkulikae lorok kutukie neton meeta duo taata kake kisho Enkai taisere. Etodupokino tomono kuna. Ore pee kitipika Enkai naa nafaa. Ore pee kitipika Enkai naa woo naa kejo Enkai pee kintaa enkaramani. Kake tenitu iyaku enkaramani niaku enkamutani. Atiaka ntae enapa olong woo aijo emegol tinidumunye alo Ntulele ayaki ngutunyi nkeek iip ong'uan. Nidumu ngarrin isiet olootorok nishilu siankikin sidain o torrok tenakop ina palai ala alo ashumu enkoshoke apa nikitanapa. Naa ore yeyio ai naa toiwuo nena nairragita torpaashe metaa nayaki namuka rabas metipika enkeju amu itu anya nikiya enking'amaa wikii uni nikimitiki endaa enkoshoke nikimitiki enkoshoke oolewa. Keng'ae nategerayie enkaramani ina ang'? Amaa dee teneishir yeyio, emeeta esipata nainosie ntokitin ainei naa naneng'oki enini ai naishirita torpaashe? Hee, ai ena nairragita tenkaji e tiles, naa ore yeyio ai nenda nairragita torripie minosa irpidila naa ng'oto tiompo. Etii iltung'anak otii irmareita nepal enaaku ilaramak neeku ilaarak. Neimin osiligi lewa toonkang'itie amu keena nkituak. Enkitok nasujita enkiyang'et esulare naa kepik Enkai emda orkompe ometaremo emabati nishukunye adany orkurum lenkang ino metaa iyie nanya enkang ilaras piinepu nkiitin esumash. Entang'oroi netaa toldinkisi nenap irpaek pee medol irpayiani ajo enapita piintoki Enkai peenya nkiitin inonok olameyu. Mikitalaku Enkai enkiyang'et oolaiteruani. Ore najo oltung'ani onyor Enkai nejo naitalakuaki. Ajo misakuno tenetaa iyie nanya enkang ilaras nemekure duo ake elio osiligi amu ing'ata ormoruo. Eetae nkasakuto oonkituak naatomitikito olee epuo eng'orore napuoito irkulikae. Kilomitoi itaapa enkiyang'et enkang. Kitorikuoki ake nepal oltanya enapa biashara natii neii olalem dama okewarie tentupa pee kirrip. Ore piilo irkeek nikirik, ore piilo nkulak nikirik, ore pintayu inkik nikirik, nirrinyu enapa masaita naitoyio sokonini neleta oirragita tenkang pee kirrip itarasu apa teloloito. Ana ana katipika taata Enkai olola lenkang piijoki olee shomo eng'orore amu mekure akata po atonotua layiok iyie ena nashomo layiok endia hoo inkishu naamishaa nkonyek. Neeku naji iltung'anak otii ake ntae onyor Enkai. Tejo atanya enkiyang'ata oolayiok tenkarna Enkai ang. Nakituak elepie Enkai tejo ore taata tejo atanya enkiyang'ata oolayiok. Malolayiok tejo malolayiok. Tejo kelo olee tejo kelo olee lai eng'orore naing'uari batoloni oltim tenkang. Tena fidio o te kulie naijo kuna, subscriba ena YouTube channel. Ashe oleng. Metamayiana Enkai ole naisuaku.